Belai khe hambai. Tabuk chwng o 11ta, 11:30 ni jorao tabuk RK Pur thanao phaijak. Belai khlai dukhoni kok, chwng tini hor jorao phano chwng tongwi manliya nogo. Chwng khnamani yagulono je kaisa Chandrapur amchaio khub kotor accident wngkha. O accident ni kokno khnaui chwng tongwi manliya. Ekjon niriho kwnwi Tiprasa siklarok jara tini Khumulwngo job ni bagwi thangmani. Kiphilmani jorao borokni hothat khlai uklok twi kaisa Punjab body phai borokno jebabe urirwi kwlang thangkha, tini borok swngcharno yakarwi thangnani baddhota wngkha. Tini tei khoroksa je takbo kwthang tongo, bono chwng kisukhon swkangno chini Udaipurni chini Gumoti District Hospital o chwng thangwi naikha. Naimani yagulo bono refer khlaijak kha, bo tabuk GB hospital o thangkha. Boni bo belai critical obostha, bini bohok sajagwi tongo. Hwnkhe chwng abo bo belai kheno chwng bono nugwi bo chwng dukho nangkha. Chwng o jaga o tini chini Matarbari ni wngwi chwng phai sok paijak. Chwng chini area o jehetu o durgotona wngmani, o jaga o chini phai sok paijak chini district ni member, tei bo chini YTF ni block president, secretary, vice president, tei kwbangma adong rok. Chwng kebo phano nogo tongwi manliya, belai kha yokmani jinis, emon khlai kwlangwi thangjak kha. Waisa bai gari tola o khiklai kwlang, ei pura ses bokhorok chepta khlai khibjak kha. Abono nugwino emon khlai ekta bwkha o obo wngwi thangkha je o dusi rokno immediately jebabe bo gari high speed chalogwi borokno dongso khlaimani, o dongsoni saja bo manna nangnai. Aboni bagwi chwng YTF rok chwng achugwi tongya, Tipra Motha rok achugwi tongya, chwng tini phaikha, chwng sorasori babe chwng tabuk chwng thana o bachaui no chwng saka chini oroni thana in charge bai je oti sottor 24 ghonta ni bisingo jodi borok romwi maya hwnkha hwnkhe chwng muchungya twtwi phano chwng o borok rokni borokno justice rinani bagwi chwng lama o nokhornani baddhota wngnai. Jahate khlaiwi obo hai jara driving, speed driving khlai borokno nosto khai tongnai, borokno alert rwna muchungo, norok srai srai abo saui mandi.